7 na miniti. Right. Ni sa kidavaki. Io. Ena yaua ni noda cava? Sere vou kei Bounty. Taste the Spirit of Fiji. Ia keirau vakavinavinaka vakalevu nikua tale ga e sa via oti ko me vica vata na macawa. Io. Keirau sa qai mani mai veitomani tale ena kena sokotaki na waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko ena bogi vinaka edaidai. Dou lulu mada. Lulu mada. Regu mada, regu, e? Ia, keirau vakabauta ni vavaku na ligamu. Ia, vavaku na ligamu, baleta ni vakila e levu ni ua taletale e sokoti tiko ena veibogi kece qo. Ka kila, sa mudigitaki. Sa dua na ka na dau marautaka na lewe ni vanua. Io. Na gauna sa dau kele kina na waqa. Io, io. Ni gauna qai dau kele kina na waqa. Right. Vabera ga ni ra sa kila ni sa kele na waqa. Ai. Era sa dau qiri mai, ra message mai, ra taroga mai se sa tiko i vei na kavetani. Oi. Ia, qai dau vakarau tukuna vei ira. Ia. Sega, kavetani sa na lako qo sa na lai moce. Baleta na soko tale vakamataka lailai. Ia, ia. Tabon, dou bula vinaka na gone vuli na Dave. Ai, sa bula vinaka le pani o Drai. O Dali. O Dali o Atu. Ia, Dali. Kei Bon. Ena bogi vinaka nikua. Meli na yaca levu, bula vinaka. Bula vinaka. Viti FM Sere Vou, e koteni vei kemuni o Bounty Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara vei kemuni sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci toka vei keda ena bogi vinaka edaidai. Ia. Right. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua. Vei Tia Bon, na dou bula vinaka. E qori. Vinaka vakalevu na sema tu mai vei iratou kece na gone vuli ni Nadave, na CIT the student, Lepani o Drali, vaka kina o Ato Bon. Meli na yaca levu, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai na wekaqu. Rami ga, Rami na ivalu, a dou bula vinaka, bula vinaka tau. Vaka kina o Jope, na uca balavu. E, turaga tamata, sa mudigitaki, da vakabula vei turaga qori, Jope na uca balavu. Io. O koya qori tamai ia Vanessa. Vakavinavinaka sa tiko ni vei tinai Vanessa ena yakavi nikua, dou bula vinaka mai Nadali. Io. Isa, marautaki tiko na gade lekaleka. Right, right. Mai na vanua levu o Bolatagane. Rau tiko vakaveiwatini qo ka e Viti. Io. Ena mai talevi tiko ga na nodrau, na nona na, e? Se nona nau. Ena vuku ni se tavulitina. Right. Ka tu na mataka tu mai. Ena vakabula tu na vei Jope na uca balavu. Kei tinai Vanessa. Ena bogi vinaka nikua. Vakabibi tale ga vei noqu yaca. Oi. Vei Samu, bula vinaka vei Samu tale ga. Ena bogi vinaka edaidai. Vaka tale kina vei Magi. Io. Bula vinaka Magi, kei Magi Lesi Kiba. Isa, Samson qo ka i Nausori koro. Io. Bula vinaka, vinaka na Samson tiko mai. William. William Bale na yaca. Bula sia. Mai Tongala. Mai Australia. Io. Kevin 62 ga kei Navi Talai Urea, ha qali wasa o Naibe. Salote Ela Tawaki Vou, dou bula vinaka. Samson mai Lautoka Hospital. Vakavinavinaka tale Milika Masere, dou bula vinaka. Io. Makare vinaka tu na veivakaleleci ena bogi vinaka nikua mai na West Kempsey mai New South Wales, Australia. Buna Wati, dou bula vinaka, Jope na uca balavu, kina vei Ilai Nakia mai na Waidroka Bay Resort. Sema sara tu mai kina. Vei kemuni kece tale na wekada ni sema tu mai ena veikorokoro, na veitaudaku ni tauni, ena colo ni vanua. Ka vaka tale kina vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai na veivale ni cakacaka. Vei kemuni kece na drevu ni veitauliuliu ni sema tiko mai. Vaka tale kina vei kemuni kece na wekada ni sema tiko i vale. Ena bogi vinaka nikua. Rogoca vei kemuni na veiwekani, kevaka o sema tiko mai qori, o vakarorogo tiko mai qori, tovolea mo sema tiko ena Viti FM Facebook page. Right. Raica kina live. Io. Baleta na iloloma mai vei Bounty Taste the Spirit of Fiji. Dina sara. Ena soli tale tiko ena bogi ni Lotulevu sara ga qo, me rawa ni qai Vakaraubuka o sa mai tara. Right. Au na vakabula tu ga vei Tevita Suka, vei turaga kai e sema tiko mai na vanua levu o Australia. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tara Viti FM itokani. Ena bogi vinaka nikua. Okay. Io. Sega ni tauri keda vakabalavu na gauna, na noda italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Io. Qo ka sa mo digitaki na imatai ni nodratou sere me mai tavoci yani, io, ka vakatagitaki yani ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. A cani mada sere, Cagi Cowiri kei Aotea. Cagi Cowiri kei Aotea. Cagi Cowiri kei Aotea. Right. Rogoca na matasere qoka. Na matasere qoka na Cagi Cowiri kei Aotea, e matasere vou o koya. Io. Ia eratou lewena tiko, eratou lewe tolu na veitokani. Ka ratou vakaitikotiko mai Wellington, e New Zealand. New Zealand. Ia. Na yaca ni matasere na Cagi Cowiri kei Aotea. Io. Ka kena iliuliu tiko e Sava tiko. Right. O koya ka dau ni vola sere. Ka bulia tale ga na kena ilagalaga na sere, na kena kabakaba ni sere. Oi. Ka ratou lewena tiko na matasere qo, ko Ken, ko Deni Caucau. Io. Vata kei Uraia Cokanauto. Oi. Uraia Cokanauto. Io. O koya e qase vei Viliame Cokanauto, na cauravou ka dau lagasere, kila levu na noda Viti, vuravura tale ga na buturara ni lagasere vakamarautaki. Io. O Bill Cokanauto, mai vei ratou na Kula kei Uluvuya. Right, right. E qase o Uraia Cokanauto. Io. E gone o Bill. O Bill Cokanauto. Na kena na ivakatagi na nodratou sere, e qai mai biuta vata o Manu Railoa. Oi. Yaco na nodratou sere ena bogi vinaka nikua e mai tavoci tiko ena nomuni sala ni kaburaki ko na Viti FM. Turaga Tovata Samudigitaki. Io. Mataniciva. Right. Mataniciva. Mataniciva. Ia. Na talanoa ni sere qo ko Mataniciva e baleta tiko e dua na cauravou. Na cauravou qo ka sa vakaitikotiko tudei mai valagi. Oi. Eratou sega ni cavuta se vanua cava mai valagi. Oi. Na cauravou qo e dau tutu voli ga mai ena koro, Io. ka dau a gole ga mai ki Suva, Right. me laki a cakacaka, ka dau soko voli ena waqa ni qoli. Oi. Ko na waqa ni qoli ga ra dau soko tiko kina na, Io, waqa ni qoli. Io, waqa ni qoli. Qai rau mani, io, nona dau mai soko tiko na cauravou qoka. Qai dua na gauna, rau qai mai sota vakacalaka tu, ka rau qai mai vosa kina ki dua na gone yalewa. Gone yalewa? Gone yalewa, ka io gone yalewa. A se volivoli ena dua na koronivuli torocake, ni vuli torocake, ena noda vanua lomani qo ko Viti. Oi. Kila ga me vaka ni vuli tu gone yalewa. Right. Levu tale ni, io, ni siwa. Ni siwa. E bala mai vei gone yalewa. Dina sara. Ia, o cauravou qoka, dina ni soko voli e wasawasa. Na bala ni siwa tale ga mai vanua se dau rawa. Io. Io, rau mani mai veikilai kina, rau buci nodrau veitalanoa, sa mani donu na ka kece. Ia, solia kece o cauravou nona dina, Right. kei na nona, na yalona, nona vakasama, na veika kece ga nona bula. E solia vua na gone yalewa me taukena. Yes. Ia, sega ni kila cauravou. Ni vakagusu wale tu ga na nona domoni koya tiko o gone yalewa. Kila me vaka ni rau mai veitalanoa tu vaqo. Ka ni gusu ga? Ia, ka ni gusu ga. Na ka ni gusu ga na va I love you. Right. Na ka ni gusu ga na va baby baby. Iko tu ga yacova ni mate. Iko tu ga yacova niu mate. Kila, ni ko dau soko tiko i wasawasa. Au sega ni dau rawa ni moce tu veibogi. Right. Ni ko dau vakasamataki iko tiko. Ia. Ka ni gusu kece sara tu ga. Ka ni gusu kece sara tu ga. Oi. E sega ni kila tiko cauravou. Sega ni kila tiko cauravou ni ka ni gusu wale tu ga ya. Sa yaco na gauna me sa rawata na nona vuli o gone yalewa. Gauna rawata kina o gone yalewa na vuli, sa donumaka tale ga na gauna tale ga ya, sa vaka me sa, io, sa vaka me sa luluqa mai na cakacaka. Io. Sa sega ni qai cakacaka o cauravou ena waqa ni qoli, me vaka ni sa sega ni qai soko. Oi. Se me toso tale na veiqaravi ena waqa ni qoli. Ia, sa tekivu me sa nanuma o gone yalewa ni sa sega tu vua ni cakacaka o cauravou. Io. Sa tekivu tale o gone yalewa me sa sega soti ni kauaitaki cauravou. Ka yaco sara me rau biuti o koya me biuti cauravou vadua. Oi. Io. Yaco na gauna me sa kila o gone yalewa, au sa job vinaka tu qo. Right, sa rawa na vuli. O iko sa rawa na vuli, o iko sega ni qai job. Biuti koya vadua o gone yalewa. Isa. Na biuti koya na gone yalewa qo o Samu Digitaki. Vei kemuni na veiwekani, kauta vakadua na yalo i cauravou o gone yalewa. Io. E kauta vakadua na yalo i cauravou o gone yalewa. Baleta na leqa e tiko ni o cauravou, na gauna rau a, ko na siwa balata mai waitui ya. Io. Tau mai vanua. Na nona qai kati dua na siwa, na leqa e tiko ni o cauravou e solia kece sara ga na yalona, nona vakasama. Na baca kece tu vua e solia kece. Io, na veika kece sara ga nona bula. E solia taucoko sara me taukena na gone yalewa qoka. Sa dina. Oti qai mani mai cala na veitalanoa ni sa mai vaqo o gone yalewa. E voleka sara ga. E kauta vakadua na yalo i cauravou na gone yalewa qoka, ka voleka sara ga me mai leqa tale kina na cauravou qo, na kaukauwa ni nona domona na gone yalewa qo, ka sega ni tara rawa sara ga na mavoa ni yalona. Oi. Sa mavoa tu na yalona, sa tarogi tu na mosi, sa qai kerei gone yalewa, cikevi gone yalewa vakavica tale o cauravou qoka. Isa, kerekere. Vakadua tale mada. Vakadua tale mada. Vakacava mo mai duri wale tu ga, mo vagusutaka wale tu ga mai na nomu domoni au tiko. Sa talavou. Se, io, sa talavou tu, sa na ciqoma. Ia, sa qai vakaraitaka gone yalewa. Right. Sa sega. Tovolea mo toso tale ki liu, au sa toso ki liu. Oi. Sa mani nanuma o cauravou me sa toso, ka me sa toso na nona bula. Me cakava e dua na ka me vakaseyavutaka na mavoa sa tu bibi ena yalona. Sa mani gole. Io. Mani yaco dua na gauna. E donumaki gone yalewa i cauravou na madigi, i cauravou. Right. Donumaki cauravou na madigi. Io. Me gole i valagi ena vuku ni dua na qaravi tavi. Me sa laki cakacaka kina. Right. Toso vinaka sara na nona cakacaka, ka yacova sara. Yacova na gauna me qai kidacala o gone yalewa ni sa rogovaki mai, se raica beka ena volamata, se kidava o gone yalewa ni o cauravou ga, o cauravou ga dau soko tu na waqa ni qoli ya. Ko cauravou ga a tagici koya. A domoni koya vakasivia. E sa tu mai vavalagi ena vuku ni veiqaravi. Sa lai cakacaka tu mai valagi. Right. Sa qai nanuma o gone yalewa me sa rai lesu. Oi. Nona rai lesu qo o gone yalewa, vinaka mada ni se duru masima. Io, nona rai lesu qo, qai cikacikavi tagane. Isa. Noqu cauravou. Baby darling, I love you. Full speed, no break. Kerekere. Kerea ni vadua tale mada. Me kedaru veivosaki tale mada. Vadua ga. Vadua ga. Me daru bucina lesu tale na isema. Ka daru ma sa mai cavuka koto. Qai mani sauma mo cauravou. Ia, me vaka ni vakaraitaka sa digitaki. Ia. Mai Bulati ni sega ni duru masima me gone yalewa. Mani sauma cauravou. Ia. Ni sa sega sara ga ni qai rawa vua. Me lesuvi gone yalewa tale mai. I gone yalewa, rogoci au sara mai vakavinaka. Baleta na mataniciva qori. Ia. A tu sara ga e matamu. Ia. O qai vakawaletaka. Sa dredre tale ga vei au me na qai lesuvi iko tale. Ia. Baleta ni sa tiko tale e dua na noqu itau. Ka sa gone yalewa qoka. Ia. E lomani au. Ka vaka tale ga kina, e vosota na veidredre, keirau lako curuma vata. Ka tatau ni tatau o cauravou vua na gone yalewa. Ia. Lotu ga vavinaka. Isa. Masulaka sara. Me dua na tagane vinaka. Dina sara. Mo drau na qai sota. Baleta au sa na sega ni qai rawa ni lesu mai. Isa. Ia vei kemuni na veiwekani. Ni talanoa ni sere Mataniciva. Iko sa tagi. Mai vei iratou, mai vei iratou na Cagi Cawiri. Kei Aotea. Ena bogi vinaka nikua. Ei, sa vinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Rogoca, rogoca, rogoca. Vei kemuni sara ga tiko mai. Io. Ni bera ni da na rogoca e talanoa ni sere vakadomobula qoka. Right. Totoka qoka. Io. Dou me nomu likes. Seta na live video qori. Baleta na icocovi kei na iloloma ena solia tu vei keda o Bounty ena siga Vakaraubuka sara qo, ko sega ni kila. De dua na nomu. Right. Rogoca, da rogoca sara mada na sere, da rogoca sara mada na sere. Po, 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 po. Sega ni o ka Ni toka vata domo ni sere ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na Cagicauiri kei Aotea. Aotea. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca. Qai vakamamasu o goneyalewa, isa, cauravou. Cauravou noqu rosi. Baby, o iko mo lesu tale mai. Au se domoni iko tu ga qo, daru mai tekivu tale na veika ga daru se biu tu qo. Me qai vakatagitaki ena goneyalewa, sa vaqo cauravou. Sega, e rogoca noqu rosi. Rogoci au sara mai vakavinaka noqu rosi. Na ka ga mo cakava qo ka. E? Masu vakalevu. Me solia vei iko e dua na turaga, e dua na tagane. Ka me domoni iko vinaka sara. Iko mada sa vaka mada ke mani gole o goneyalewa. Io. Na cava na tarai iko? Me gole vei goneyalewa. Kevaka sa na mani biuti iko me sa butubutu rua nomudou na. Ai, ni sa butubutu rua ga, sa butubutu rua. Ka ga na cakava da butubutu tolu yani. Ia, vei kemuni na wekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, rogoca. Dua nomu likes. Share na live video qori ena vuku ni loloma, ena solia tiko o Bounty, ena siga cava? Taste the Spirit of Fiji, siga Lotulevu sara ga qo, e? Lotulevu sara ga qo, qai Vakaraubuka. Oh, sa qiri ga Lotulevu, keirau qiri ga ni. Vakaraubuka, gutuwa mai. Mai kauta na nomu loloma. Io. Rogoca vei kemuni na wekani, na cauravou qo sa digitaki. Au kila ke qai vakataki koya na nodratou na, au kila o koya e loma ni studio ga qo. Na waqa ni cava qo? Headphone qo. A rai kuna kina. Ia, rogoca vei kemuni na wekani. Qai namaki iratou loma ni siga ni mataka. Namaka na taro. Na toka ni qaravi sa ma turaga tani. E qo sa mu digitaki.